Karibu. Abana baminto, nabakwanire mbuya more? Emwatengire mpaka nagokire. Enarenge kweboria naki inchera ki ngoika Iteresi, lakini naikire mwang'ariganirie ase enchera ere engiya. Naende mpaka natebire ng'a after naende mogokora amatemo, naende baria bagocha goeta, nainche omwalimu buna omo MCA, ninche ndigereri ase abagoeta, nainche mbeke oyomo okoboko gw'esukari. Ase chischolarship echio omogavana Amos Kimwami Nyaribo agotoa ikomi, Na inche ninche ndigererie eyemo nkore ki? Nyebeke iteresi iga ekonye omwana oyo. Keratoke na bonsi iteresi batoka, mo- mochando tokoreti ki? Na abanto twakora ki? Noyi nere nomonto, taibo gaki? Inche namba eyemo, tiga ng'iranerie abanto ba iteresi mbuya mono, ase eng'encho etobagaine insa. Abakurati baminto teri insa abare? Oroche naende oise korigereria, naende nkaba omwana oino korwa rogoro igaa. Tari insa? Igo gaki inche teri omwana oino, naende omoamate? So nainche naki naroche, ngateba, ekero twenge kogamba na omospeaker, nkamotebia gaki speaker, ase eng'encho egwantebetie otagete chisukuru isato ase eward. Nkamotebia ase ogwancha, Netoka nainche nkobwatisi, torore na ntotiga abanto baito ense. Ase eng'encho kero nkoinyora kero narenge goeta korigia chikura, enarenge gotebia buna aria tokonyora, lakini abanto baito eresi bagatang'ana ase okong'a chikura. Ase bonyakoni engima abanto baito eresi nabwo batang'anete. Gaki bono ntong'ainererie? Na inche ning'ange timbancha gaki? Na inche tingocha kobetogeria? Na inche naki kiagerire nachire aa rero, mbatebi nase ogwancha na ase obomaene, tiga tobwaterane amo nabanto abamo. Naki kiagera natebete na speaker tiga tobwaterane, echometi kona ebe expensive buna erabe. Omwana ogosoma iteresi. Inche aba unfortunate yake yatoka na chipencil chiatoereire, lakini chipencil ndaisi nabo ngocha go communicate na omwalimu ase eng'encho enamba ya abanafunsi kero chigocha ase eng'encho naende aramisi nkominyoka tore eward engima na omospeaker rero na assembly yarenge naki nainche ondocherete mbekerete esuti bono ntwarenge konyara nere atige ehouse bosa goika arenge koba ororo akore emereberio y'okoroseria abananyamira emeremo. Nainwe abana, nainwe kora omokia, ase engencho oria ogokora omokia nere ogokora ki? Okonyora. Besa nchibore ase inwe buna chirabore. Mwana tanya gosinya gosoma. Nonya ne community egokora ki? Egokuria. Equity nero wings to fly. Nere eganyete abana abekore ki? Esome. Igo inche nkobasabera amaya, naende tobwaterane. Abanto mbare bagoakanwa obobesa obosinini gosareria omonyakoni erieta. Itibo etwamuete tobe egento ekemo. Naende ekero tokoba egento ekemo, nario togwachigwa ebinto ase ki? Ase obomo.